please come up here to present you the Arkansas performers. All right, this is a presentation to the Arkansas group. Okay, please, go. Give them big applause, please. They come from so far. Thank you, the Arkansas. Hope to see you again soon. All right. That's Arkansas. Give them a big applause, please. And thank you. Have a good trip home. All right, thank you. Last but not least, Thank you for Arkansas performer and thank you for all of you. Okay, thank you very much. All right, Kesana, you did a good job, so you deserve something. You too, Mr. Voice of America. Thank you. Everybody go to the back and take picture of this. I have to introduce to myself. I deserve something. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yes, sir. All right, the next performing. We have two more performing coming up. Please stand by. Enjoy your drink. ກໍເປັນຄົນມາຕະຫຼອດ. The next performance is dance about ດອກຈຳປາ or the flower. The ດອກຈຳປາ is a national flower of Laos. Thank you. Ladies, please come back here. Stand. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? ເພງດອກຈຳປາແມ່ນເພງທີ່ວ່າເດັກນ້ອຍລາວສະໄໝຫຼັງຈາກສົງຄາມໂລກຄັ້ງທີສອງຮູ້ຈັກເພງນີ້. ເພງນີ້ເກີດຂຶ້ນຈາກນັກຂຽນ, ນັກປະພັນທີ່ວ່າເປັນຜູ້ກູ້ຊາດຕໍ່ຕ້ານຝຣັ່ງ, ຈຶ່ງມີເພງດອກຈຳປາຂຶ້ນມາ. ຖ້າທ່ານຟັງເນື້ອຮ້ອງທຳນອງຂອງເພງດອກຈຳປາ, ເຂົາເຈົ້າຊິເວົ້າວ່າ ເມື່ອໄດ້ພັດພາກເນລະເທດຈາກບ້ານເກີດເມືອງນອນ, ແມ່ນພວກຕໍ່ຕ້ານຝຣັ່ງທີ່ວ່າໄປຢູ່ປະເທດໄທທີ່ຂຽນເພງນີ້ຂຶ້ນມາ. ເພາະສະນັ້ນ ຫຼາຍຄົນຈະຊິບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເນື້ອເພງນີ້ ແມ່ນເພງກູ້ຊາດ ກໍຊິວ່າຊັ້ນ ສະໄໝນັ້ນ. Ladies and gentlemen, the song that you have just heard, the performance, is a childhood of every Lao. It was written during World War II when French occupied Laos. The resistance, one of the resistance wrote this song when they were exiled in Siam, Thailand at that time. And now I would like to invite Dr. Somphan Suksakul, Dr. Pam Bunpakorn, Pornpet Symbol. Please come to present the trophy. Who's it? Okay. Where's the logo to present to the dancer? Oh, no, no. Okay, just please present what you have. Thank you. Oh. Thank you. Thank you. We have a very generous gentleman, Mr. Sathit. He owned a company called Recycle in Miami. He would like to present $500 to the organization. Mr. Sathit. And he will present to Mr. Somdet. Thank you, Mr. Sathit, for your generosity. Thank you. Okay. Thank you. The next performance is going to be candlelight dance. It's going to be beautiful one. beautiful. Now I would like to invite our guest of honor to come up here to present the gift. ຜູ້ດຽວ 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 ຜູ້ດຽວ. Wait, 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 wait. ນາງນຸ້ຍຝາກມາ ລາວບໍ່ທັນໄດ້ All right, thank you very much. Thank you. All right, thank you. Now we are going to have a sing performance. ແມ່ນຜູ້ໃດດາລາຮັບເຊີນຊິມາຮ້ອງກັນ ກະລຸນາ. ມະນີຈັນບໍ່ ແມ່ນໃຜ? ມະນີຈັນມາແຕ່ການາດາ. ວິໄລຈັນ ວິໄລຈັນ. Okay. I would like to introduce to Manichan Savetwong. She's traveling from Montreal, Canada to perform. ວິໄລຈັນ. Sorry. ສະບາຍດີ. Hello everyone. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີບໍ່ໝົດທຸກຄົນ? ສະບາຍດີບໍ່ Florida? ວິໄລຈັນນີ້ກໍດີໃຈທີ່ພາກພູມໃຈທີ່ສຸດທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມງານໃນຄ່ຳຄືນນີ້ເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າມາຈາກ all the way from Canada, Montreal, Canada. ດີໃຈທີ່ວ່າໄດ້ມາ participate ໃນງານຄືນນີ້. ຂໍສະເໜີເພງລາວ ແຕ່ງຈາກອາຈານ ພົມມະ ພິມມະສອນ ທີ່ວ່າເພິ່ນຍັງປະຈຳຢູ່ Montreal ບ້ານດຽວກັນເນາະ. ຂໍສະເໜີເພງລາວ ເພງນີ້ຊື່ວ່າ ທີ່ຮັກຢູ່ໃສ. ຂໍສະເໜີ. ຫວັງວ່າທຸກທ່ານຄົງຈະ enjoy ຄ່ຳຄືນນີ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກໄດ້ເບິ່ງໂຊແລ້ວ ວິໄລຈັນກໍຂໍມອບເພງລາວ ເພງ original ລາວ ເພງທີ່ວ່າມີອາຍຸມາຫຼາຍກວ່າ 50 ປີເນາະ ຈາກອາຈານ ພົມມະ ພິມມະສອນ. ຂໍມອບເພງນີ້ໃຫ້ທຸກໆທ່ານເປັນຂອງຂວັນ. ອ້າຍຢູ່ບ່ອນໃດ ສຸດທີ່ຮັກ ທີ່ຮັກນ້ອງວ່າ ຫຼີດໃຈ ເຄີຍຮັກເຄີຍປະ ສຸກ ສຸກແສນທໍລະມານ ເທົ່າໃດເທົ່າໃດອ້າຍເອີຍ. ກໍຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ແດນເຊີຂອງຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ແດນເຊີມາຈາກເທັກຊັສກັບອາເຄນຊໍ. ເສຍແຮງນ້ອງລົງເຊື່ອຄຳ ຈຶ່ງເຈັບຈຶ່ງຊ້ຳໃຈຜູ້ດຽວ ຫົວໃຈຂອງນ້ອງຕ້ອງເປົ່າປ່ຽວ ລະທົມທຸກຕົມຄົນດຽວ ບໍ່ມີໃຜສິດນ້ຳຕາ. ອ້າຍຢູ່ຫົນໃດສຸດທີ່ຮັກ ທີ່ຮັກນ້ອງ ແມ່ນໃຈ ຟັງແລ້ວຄົງຮັບຮູ້ ວ່ານ້ອງເສົ້າໂສກ ສຸກແສນທໍລະມານ ເທົ່າໃດເທົ່າໃດອ້າຍເອີຍ. Thank you, thank you. ທ່ານຜູ້ມີກຽດ ກະລຸນາຢ່າຍ້າຍ ເພາະວ່າເຮົາຊິມ້າງຮ້ານ ບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າທ່ານຕ້ອງເມືອບ້ານ ເພາະວ່າເຮົາຢາກໄດ້ເດີ່ນນີ້ເພື່ອໃຫ້ພວກທ່ານໄດ້ເຕັ້ນໄດ້ຟ້ອນ ໂອເຄ. Ladies and gentlemen, please don't be alert. We are going to break down the stage so you can dance. Please continue to drink and eat. Enjoy. ຈາກນັ້ນມາເປັນ 7 ປີ ຫົວໃຈນ້ອງ າງໄກເພື່ອສາຍອວດດີ.